سلام بینندگان بینیاد گرامی رادیو زودی، امیدوارم خوب و خوشید و آماده شنیدن اخبار تازه. ساعت به وقتی پراگ 10 است و در مسکو 12. من شالورگل خوجا در چند دقیقه دیگر برایتان خبرهای تاجیکستان و جهان را میرسونم. مرکز آب و هواشناسی تاجیکستان میگوید که تا آخر هفته جاری در کشور هوای نامساعد باقی مانده بارشات در نظر است. وابسته به این کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان اعلام کرد که احتمال بالا رفتن آبی دریاها و فرآمدن ترمه و ریزش سنگ وجود دارد. از این رو از ساکنان دعوت شده است که در این شب و روز از شراندن چوروا و جمع‌آوری هیزم در منطقه کوهی خودداری ورزند. ولی ظاهراً بعضاً این هشدارها از سوی مردم به نظر گرفته نمی‌شوند که باعث سرزدنی فلاکت می‌گردد. از جمله کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان از هلاکت یک چوپان در نویه رشتقلعه ولایت مختار کوهستانی بدخشان خبر می‌دهد. کمیته میگوید این حادثه روز 28 فوریه بر اثر ریزش سنگ به وقوع پیوسته است. ساکن 52 ساله دهه ویدوج در کوه مشغول چروچرانی بوده است. جسد او را مردم دهه از کوه پایین آورده به پیوندان سپاریدند. جزئیات بیشتر نشر نشده است. مقامات تندرستی تاجیکستان میگویند قرار است ماه جاری صدها هزار دانه واکسن استرازینیکا طریق برنامه کوواکس به کشور وارد کرده شود. نوروز جعفرов سردار ریاست امنیتی سانیتاری و اپیدمیولوژی گفته است که در انتقال و نگهداری 732 هزار دانه واکسن هیچ مشکل پیش نخواهد آمد. همچنین رویخط افرادی که در مد اول باید واکسن بگیرند ترتیب داده شده است. در مجموع در دایره برنامه کوواکس امکانی 20% اهالی تاجیکستان به نقشه گرفته شده است. وزارت تندرستی تاجیکستان چند مرتبه اظهارات داده است که 2 ماه اخیر در کشور سرایت به کرونا ویروس نو ثبت نشده است. تقریبا همه محدودیت‌ها برای پیشگیری از کووید 19 در تاجیکستان بیکار کرده شده. اما برخی متخصصان اظهارات وزارت تندرستی را زیر شبهه می‌گذارند. مقامات میگویند کرونا ویروس نو در تاجیکستان تا کنون به بیشتر از 13,000 نفر سرایت کرده باعث به مرگ 90 نفر شده است. ولی کارشناسان مستقل گفتند مقیاس سرایت کرونا ویروس و تلفات از آن به مراتب بیشتر می باشد. سامانه ویچرنی نووستی می نویسد که گروه از مهاجران تاجیک در یکاترینبورگ با شکایت به آنها مراجعت کردند. شهروندان تاجیکستان که به ولایت سوردلوفسک برای کار آمدند گفتند آنهایی که میخواهند به وطن برگردند با فریب هموطنانشان روبرو شدند. مهاجران ادعا دارند که کارمندان شعبه مسئول پرواز مسافران در اوکروگ فدرالی اورال نرخ بلیت پرواز چارتری را به جای 39,000 روبل روسی 44,000 روبل پیشنهاد میکنند. همچنین برای گذاشتن تشخیص از کووید 19 به نزد یک طبیب مشخص میفرستند. نرخ تست 1440 روبل است ولی از خواهشمندان بازگشت به وطن 2000 روبل میگیرند. در همین حال رئیس سازمان جمعیتی منطقوی دیاسپورای توجیکان مستی بیگم اوشوربیکова در صحبت با ویچرنی نووستی گفته است نباید در پروازهای چارتری چنین مسئله جای داشته باشد و به گفته او در کنسولگری نیز وجود چنین مشکلات را رد میکنند. در عین زمان فاروق میرزویف رهبر جمعیت ملی و فرهنگی در ولایت سوردلوفسک گفته است که قبلا شکایت مهاجران در مورد نرخ بلند بلیط ها و نوبت پای های طولانی زیاد بود، اما حالا فروش بلیط ها شفافتر شده است. گذشته از این به نظر میرزویف حالا اکثریت توجیکان در فکر آمدن به روسیه هستند نه بازگشتن به وطن. از جمله فعلا تا 80 و 90 هزار مهاجران از تاجیکستان میخواهند به یکاترینبورگ سفر کنند گفته است مصاحب این خبرگزاری. با طلب دوستان کل روسیه از لیتوا اسکر قطبیدینов نام یک گمانبر در انتقال مهاجران غیر قانونی به روسیه را استرداد کردند. طبق فرضیه تفتیش شد این مرد متهم سالهای 2016-2017 زمانی در قزاقستان و در هیئت گروه جنایی قرار داشتنش طریق مرز قزاقستان شهروندان تاجیکستان و ازبکستان را به روسیه انتقال میداده است. اما این مهاجران امکان زندگی و فعالیت نمودن در روسیه را پیدا نکردند زیرا از جانب مرزبانان خدمات امنیت فدرالی روسیه بازداشت شدند. در سال 2019 دادگاه در غیبش اسکر قطبیدینov را به حبس محکوم کرده و سال 2020 او در گفتگوی بین‌المللی قرار گرفت. ماه اکتبر سال گذشته وقتی قطبیدینov از استانبول سفر داشت در فرودگاه ویلنیوس دستگیر شد.
дар идомаи мавзӯи фурудгоҳ як зодаи 38 солаи тоҷикистон бо сараш ба рӯи корманди полиси нақлиёти фурудгоҳи қазони русия задааст. ҳодиса ҳафтаи гузашта ба амал омадааст. Ба навиштаи хабаргузории русия вобаста ба ин амал нисбати муҳоҷири тоҷик барои истифодаи зур нисбати намояндаи мақомот парвандаи ҷиноӣ боз шудаву ӯ дар ҳабс қарор дорад. Манба мегӯяд ин шаҳрванди тоҷикистон нахуст барои дағалӣ ва рафтори ношоиста дар нисбати кормандони фурудгоҳ боздошт гардид. ӯро ба шуъбаи полиси фурудгоҳ мебаранд. Ба ҳангоми тафтиши санадҳои дастгиршуда вай бо сараш ба рӯи полис мезанад. ва бинандагони азиз, бо истифода аз фурсат бозам ёдовар мешавам ки ҳанӯз дар мавриди боз шудани марз миёни тоҷикистону русия ҳеҷ хабари тозае дар даст надорем ва ҳеҷ пешрафте дар мавриди асаргирии парвозҳои доимӣ бозам байни русияву тоҷикистон ва баръакс ҳанӯз гирифта нашудааст. пешбинӣ мешавад ки имрӯз амрико ва иттиҳоди аврупо дар робита бо заҳролуд намудан ва ҳабси пешвои мухолифини рус Алексей Навалний иқдоми муштарак пиёда кунанд. манбаъҳои дипломатии иттиҳоди аврупо 1 март иттилоъ доданд ки таҳрим дар муқобили 4 мансабдори баланд мақоми ниҳодҳои қудратӣ ки дар таъқибу ҳабси Навалний даст доранд тасвиб шудааст. ҳамин гуна ду манбаъ дар маъмурияти президенти амрико Ҷо Байден ба хабарнигорон гуфтанд ки амрико нақша дорад дар посух ба заҳролуд намудани Навалний дар муқобили Русия чора андешад. пешбинӣ мешавад ки имрӯз иттиҳоди аврупо тафсилоти таҳрими Русияро дар маҷалааш нашр хоҳад кард. тибқи баъзе хабарҳо Александр Калашников, раиси маъбасҳои Русия, Александр Бастрикин, раиси кумитаи тафтишоти Русия, Игорь Краснов, достиёни кӯли Русия ва Виктор Золотов, фармондеҳи гурди миллии Русия чор мансабдоре мебошанд ки мавриди таҳрим қарор хоҳанд гирифт. ӯзбекистон бунёди маҷмӯаи муосири тиббӣ дар ҷануби тоҷикистонро ба итмом расондааст. сохтмони ин бемористон соли 2018 дар қубодиён шурӯъ шуда буд. бо дархости тоҷикистон мақомоти ӯзбек иловатан як шуъбаи махсусро барои гирифторони COVID-19 таъсис дод ки айни замон дар кишвар назир надорад. дастгоҳҳои насбшуда имкон медиҳанд дар фурсати кӯтоҳ вуҷуди коронавирусро дар беморон ташхис карда барои дарёфти кӯмаки тиббӣ ба беморхонаҳои минтақавӣ ва пойтахт интиқол дода шаванд. бунёди ин маҷмӯаи тиббӣ яке аз лоиҳаҳои мақомоти ӯзбекистон мебошад ки ба ҳангоми сафари Шавкат Мирзиёев ба Душанбе дар 3 соли пеш ва бо маблағгузории Узбекнефтгаз оғоз ёфта буд. ба ҷуз ин мақомоти ӯзбек дар соли гузашта як мактабро дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғд барои 630 хонанда ба истифода доданд. дар ҷавоб ҷониби Тоҷикистон дар Самарқанд мактаб ва дар вилояти Фарғона кӯдакистон месозад. қарор дар ин замина низ дар моҳи марти соли 2018 аз тарафи президент Эмомалии Раҳмон ба имзо расонида буд. кормандони милитсия як ҷавони 22 соларо боздошт карданд. Шаҳрёр Қосимов, сокини ноҳияи Деваштич, ба омода кардан ва фурӯши асали сунъӣ гумонбар мешавад. дар хабарнома омадааст гумонбаршуда наздики 1 сол инҷониб бо истифода аз шакар, кислотаи лимӯ, оби нӯшокӣ ва иловагиҳои маззадиҳанда маҳсулоти монанд ба асалро таҳия ва дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳамчун асали табиӣ дар шароити кӯҳистон истеҳсолшуда ба фурӯш мебаровад. ӯ ин маҳсулотиро ки дар шароити ғайрисанитарӣ ва бо харҷи 10 сомонӣ омода мекард бар ивази аз 20 то 30 сомонӣ мефурӯхтааст. ташхис муайян кардааст ки маҳсулоти истеҳсол намудаи Шаҳрёр Қосимов дар таркибаш кислотаи лимӯ ва миқдори зиёди крахмал дорад ки барои истеъмол ба саломатии инсон зараровар мебошад ва метавонад ҳасосиятро ба маводу маҳсулоте ба вуҷуд орад ки маъмулан безарар ҳастанд. ҳоло нисбати боздоштшуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. ва кумитаи норвегии ҷоизаи сулҳи Нобел мегӯяд имсол барои ин ҷоиза 329 номзад пешбарӣ шуданд ки севумин бузургтарин рақами номзадҳо дар таърихи он аст. соли 2016 376 номзад пешбарӣ шуда буд. кумита ки қароргоҳаш дар шаҳри Осло мебошад хабар медиҳад ки имсол 234 шахсият ва 95 муассиса ба ҷоизаи сулҳи Нобел пешбарӣ шуданд. дабири кумитаи норвегии ҷоизаи Нобел мегӯяд аз як тараф вази қонунӣ шаҳодати таваҷҷӯҳ ба ҷоизаи сулҳи Нобел ва аз сӯи дигар зиёд будани ҷангу низо ва ҳалношуда боқӣ мондани мушкили ҳуқуқи башар дар саросари олам аст. кумитаи Нобел номзадҳоро ошкор намекунад. баъзан номзадҳо ва ё ташаббускорони пешбарӣ номзадҳоро ошкор мекунанд.
گفته می شود در میان نامزدها به جایزه صلح نوبل در سال 2021 نام پیشوای مخالفین روس الکسی ناوالنی، رهبر مهاجر شده مخالفین بلاروس سویتلانا تیخانوفسکایا، حامی محیط زیست از شویتسیا گرتا تونبرگ، حامی حقوق بشر از آمریکا استیسی ابرامز، جارد کوشنر داماد و مشاور ارشد سابق پرزیدنت آمریکا دونالد ترامپ که در احیای روابط کشورهای عربی خلیج فارس با اسرائیل سهم بزرگ دارد به چشم می‌خورند. و بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت برایتان درباره قرب اسعار خارجی معلومات میدیم. بانک ملی نرخ $1 را امروز 11 سومانی و 30 درم و 1 یورو را 13 سومانی و 61 درم تعیین کرده است. امروز 2 مارس 1000 روبل روسی 152 سومانی و 70 درم نرخ‌گذاری شده است که نسبت دیروز 2 سومانی بیشتر میباشد. خبرهایی بود که خواستم در این ساعت برای شما بگم عزیزان و امیدوارم که در برنامه خبری باز ما را همراهی میکنید برای دیدن خبرهای از این بیشتر و گزارش‌ها از تاجیکستان و جهان. روز خوب داشته باشید و تشکر که دائم با ما هستید.